барсын, өтіріксіз деп алдарсын. Бұл сөзіңмен ел түгіл шайтанды да алдарсын. Депутат болсаң түк те жоқ, бәрін өзің жалмарсын. Қазынаға қол салып, қауқарын жетсе қармарсын. Ағаларың сап кеткен, шіреген жолды жалғарсын. Қазақшаңды ұмыты орысшалып сарнарсын. Айтқан сөзің ұнады, ереңдеп елдің құлағы. Дауыс берсе кешіріп жіберер дейсің кінәні. Уәдешіл кандидат, ұмытпа бірақ мұнаны. Саған дейін сан адам биліктеп жасын болады. Уәдені көл қылып, халықтан дауыс сұрады. Басшы болып кеткен соң өз халқынан ұзады. Өз уәдесін ұрады, өзіне бәрін тегін қып, елдің сағы сынады. Депутат болмай бәрі жақсы, жаман депутат қайдан шығады. Сенде қандай бар күнә, қызық болдың қалқыңа. Өтіргіңе сенесің, таңдайыңнан балтына. Беттері бүлк етпейтін, бар нәрсені жоқ дейтін. Жоқ нәрсені көп дейтін, толып тұрсың сен бұлай. Бұл биліктің шартына, үйреніп ал көп ұйықтап, депутаттың өмір салтына. Енді сені күтеміз, үміт бердің жалпыға. Жолың